Salam sejahtera enggau salam tabi basa ngagai semua peranak bumi Kenyalang sereta begulai aku Steve Dawi ba berita ujung minggu. Opis Pengawa Dandang Besai enggau Komuniti berjalai ke pengawa ngemeran ke Malaysia enggau Sarawak nyadi antara menua pemadu atas ba pengawa ngasih ke lada berkualiti ngagai dunya. Menteri ba opisnya Datuk Seri Mah Siew Keong madahka lada Sarawak nak ke dikelala ba dunya luar ari segi premium kualiti enggau asil. Kena okey lagi menua tu ukai menua pemansut hasil lada ke besar semina berpenduduk ti kelima ianya ari segi kualiti tang menua Malaysia enggau Sarawak mesti dekat jadi menua ti nyulut ari kualiti lada ti dipejalai ke perintah. Ia mansut ke jakunya rambau pengerami pengada ti ke-10 Opis Lada Malaysia serta Pesta Lada 2017 ti diguluk sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas bak Kuching. Jalai nyapai pemujur ukai semina nengah akademik tang ulih dicapai dalam bidang teknikal enggau pengelandik lebih ari dikena nangkup peminta peminyak enggau gis ke majak ngerembai ba negeri itu. Menteri Muda Pemansang Tanah Adat Dato' Roland Sagah Wee madah ke mayuh pindai deka anak sida mujur ba akademik tang diatu agak bisi jalai bukai ke ulih diperati tau meri penghidup ke lebih menyana tu di hari. Ko ia bisi palan khas ungkup calon ke bisi penau serta pengelandik ba bidang teknikal tu diguna kena berengkah dalam sektor industri. Ia temega jadi kaban Kunsil Negeri Adun Tarat madah munyi jakunya rambau pengerami graduasi nembiak POM 6 ngau program pelajar khas integrasi sekolah sekondari Kedurung di Bintulu. Berini ngaunya, ia madah Bintulu nang palan pembungkal pemansang industri ari sebengkah tumpuk pendia orang berikan jadi negeri industri minyak ngau gis serta alai pejalai ke keruda kuasa dikena baru Sarawak SCORE. Ku minta semua pihak ari ke generasi baru serta napi peminta pengerja pengawa ba sekitar industri nya jemah ila. Berita tadi ngujung ke berita Iban kita ujung minggu baka kesar itu. Terima kasih bulan aku Steve Dawi ba tvsarawak.com anytime anywhere.